All right, airmen. 2 days ago, the Allies began Operation Varsity. Thus far, we have mastered our enemy at every turn. But there is one target that refuses to fall. Our objective? This monstrosity called the Flak Tower. It's a city unto itself, the enemy's last bastion of defense. Our bombers have been unable to destroy it from above. We must first take out its defenses. There are several AA emplacements positioned on the roof. All guns must be destroyed. Enemy armor patrols the ground floor entrances. Once the area is secure, get inside and figure out how to bring it down. We are dropping engineering teams with the main assault force. They will move to set up demolitions as the tower is cleared. You are to assist them in any way possible. Apart from that, you'll have to play it by ear. This mission will be the final test of your skills and courage. I've never seen the airborne quit, and I don't expect I ever will. I'll see you all back home. Dismiss. Okay, Leit, mei Ausrüstung für die letzte Mission. Die BAR, die mag ich nicht haben. Ich bleib beim Karabiner. Und dann nemm ich wieder mal die Thompson. Den Colt nemm ich mit. Ab geht's. Und es gibt jetzt den Hagelsturm. Es erwartet uns der Flakturm. Und da sind sie. Scheiße, kommt da nicht mehr los. Geht ja gut. Warte, wie steht's noch? Aber ich bin rausgekommen. Oh, schau, die so. Da los ist. Jawohl. Pass auf, Muni. All airborne units within range of this transmission. Enemy guns remain active. Find and disable all enemy AA and artillery in and around the tower. Der Depp mit der Panzerfaust. Macht er nimmer. Und jetzt muss ich drei Artilleriegeschütze zerstören. Sowie vier Flaks. Ja, aber wie schaut's denn aus da? Geht da was? Komm, nein, halten. Nicht davonlaufen. Da hinten ist noch so ein Depp mit der Panzerfaust. Ja gut, das war er. Scheiße, da noch einer. Wo ist er? Aha, da springt er. Da drin? Haben wir gleich. Wo ist er denn aus? Liegt er? Schon, oder? Muss ich mal liegen. Und da drunten, oh, da sind sie. Hat jetzt die Geschütze? Schon, oder? Pass auf, ich komm mit oben. Am sichersten. Da ist schon mal nix. Meine Kollegen kennen die. Ladies, was ist da oben? Ja, nimmer. Aha, da stehen sie. Nemm ich gleich mal mit, gell? Ja, Blödmann, komm mol hummer. Der war er. Der Typ vom Schwarzen Orden. Du weißt ja gar nicht, machen die mehr Schaden? Ja, der Depp mit die Granaten. Der fix. Der Nachteil von der Knarre. Die hat grad 8 Schuss. Er ist da drüber gefallen. Ja, mir glaubt das. Der rennt ja gar nicht ab. Freunde, ich reih mich durch. Wer draufbollt. Jawohl. Alter, bin erinnert. So, das zerlegen mer. Damit's weiterkommt. Zwei haben mer noch. Pass auf, da geht durch. Ja, schön. Der Einzige, nicht, oder? Das Bein. Granate. Brauch ich gar nicht. Hab doch meine eigenen. Einer noch. Und Geschütz Nummer 2. Pass auf, das ist schon hier, oder? Und dann haben mer grad noch der dritte. Scheiße. Ja gut, meine Schießkünste lassen zu wünschen übrig. Meistens. Du, dann aus, Kollegen. Gebt es einmal. Leben nur so. Black One. Bumm, ich bin gleich im Arsch. Jetzt sind das immer noch zwei. Oh, schau, sicher, kommen Sie auch mal daher. Schön gemütlich. Ja und? Schon wieder hin. Junge, bin fällig. So, weg mit dem Geschütz. Artillery destroyed! Nice job, Travers! I see him! Cover me! We still got work to do! So, warten Sie her, du, wo ich fertig bin. So, jetzt marschieren ma, wo marschieren ma hin? Laut Radar muss ich nach unten. Pass auf, da war doch irgendwo die Treppen. Aber ich glaub, das Schlimmste kommt noch. Oh Gott, wo waren wir jetzt? Pass auf, da hab ich eine Landezone. So, mehr. Is ja dieser Muni. In Hülle und Fülle. Pass auf, jetzt zeigt mir aber. Jetzt zeigt nach unten. Jetzt sind wir da richtig. Scheiße. Der Trottel vernummert. Und der trifft natürlich. So gut triff ich bekanntermaßen nicht. Bei der Teilung. Wo waren die jetzt? Granate? Ja, Buam, nicht jammern. So, komm her. Die hausen da irgendwo. So, das war der Degel. Da gibt's Granaten und ein bisschen Munition. Das Geschütz ist schon im Arsch. Ja, Mann, geh weg da. Bitte nicht, Lotto. Hold on, I need to reload. Um Gottes Willen. Unglaublich. Enemy down. Pass auf, Geschütz. Allerdings ist da der Teufel los. Granate. Und dieser Raketenwerfer, der wirft. Scheiße. Wo ist er? Da oben liegt er. So, da gibt's Muni. Die sprengen wir. Sollte normalerweise ein Ding auslösen. Ein Kontrollpunkt. Schon, oder? Jawohl. Cover me! Ja, dann lieber gut. Bin fort. Da kommt er. Der große Bengel. Dem Riesenballermann. Ja, da kommen wir her. I got your back! So, der Big Boy liegt schon mal. Zum Glück. Bekanntermaßen kennt der gar nicht Gnade. I need covering fire. Incoming. Komm, ich muss um mich. Muss die sprengen. Okay, I'm with you. I see him. Cover me. Move up. Nice work. Oh, das hat die Flak. Two more. Hold on, I need to. Zwei haben wir noch. Frag out. Pin down. Warte mal, Granaten hab ich genug. So, dann ist er von der dritten gehaut. Flak Nummer 3. Dann fehlt uns grad noch eine. Da vorne ist. Bring's raus, die Deppen. I'm ready to move. Cover me. Scheiße. Da kommt der Große. Da ist schon wieder ballert. Ein Wahnsinniger. Ja, der gute Mo steckt ein. Scheiße, jetzt kommt er. Mann, ich bin gleich fällig. Alter, ich hab ihn. Die Dumme, da ist noch einer. Heilung? Bitte, was gibt's? Weil der gute Mann steht da um. Man könnte mal, er hätt was gegen mich. Alter. Der soll abreißen. Bumm, brauch Verstärkung. Der war hurtig. So, die Flaks haben wir alle beseitigt.